Abeg, video me, video me. My people, see, eh? I wan show una this same road. Una see the one I first show una now. I probably talk say, try this week. Na about bad road for this Benin City. Now I wan base on about bad road for this Benin City. Abeg, video am make dem see water. Okay, just imagine how people now dey pass corner, dey manage, dey pass corner, dey pass water. Imagine you go dress finish, you go wear white, you wan go party, you go come pass this kind road. Before you reach party finish, your white don dirty, your white don turn to brown. E good like that? Abeg, make we ask our government. See, in all due respect, see, no be say I no see any governor or anybody wey see this video, I no dey disrespect government, eh? But wetin I dey try talk be say I dey try beg una, make una find way come talk about how dem take repair this road for Benin City. Na inside Ute, Benin City, na all this. Ah, okay. Two, eh? I wan still talk about the rich men wey dey this area. Make una no vex, eh? But I will say everybody wey dey this area, if dem do meeting, say, okay, how far, make we bring 50, 50,000. Everybody dey know, dey either take put sand for here, take try grade this road. At least here for still good small for eye. So abeg, I dey beg everybody, our government and all the rich men wey we get for this area, make una find way come take work on this road. Make una find way, because I no like how this road be like this. E good for una? Abeg, video am make dem see the road. Okay, now if I get motor now, I wan pass, how I go take pass here? Here don turn to abandoned road. E no good like that na. So I dey beg our government and all the rich men wey dey this area, eh? Anyhow, if you know say you no know this place or you wan help, just message me for top of my page. Message me. We go do meeting. We go find way take